Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo passate su fifacoin.com e con il codice GRANANAS avrete il 15% di sconto SBO- Bella vecchi drama di Semi Granas e siamo tornati con il nuovo pack opening sei un coglione Porco Subito, riprendiamo subito, al volo L'ultima volta abbiamo trovato Suarez Questa volta troviamo Choa One friend Che è una forza delle espansioni dei mondiali, Dio c***o lo dice ogni volta Lo sapevo Non mi ti interrompe Alonzo, non fai il tronzo Vai, vai, vai Vai Paulino, Verratti e Marchigna Ma moccicato Eh, mi cazzate, ha vinto Ma Suarez non può moccicare così Non si moccica, non dica la maestra Un livello di cultura di Verratti che boh è peggio Torretta Sam in the house Basta, lo dice ogni c***o di volta Ogni pack opening No, perché adesso l'obiettivo è fare una battuta per ogni pack Vai Non bevi un c***o No Ale Ci ha vai Ci ha vai Vai Il ma Sì, non stransel Sinustransel Vabbè ma Broz Potuk Ma guarda il cazzo di nome Ma che è Ma cambiate nome Giuri No toccherebbe per i casi Non mi ha nazionale turca Vengono bene fuori certi nomi Potuk Topal Belli belli Alti in top Questo non lo so Mi pare che se fate Crocodile Cioè Ma ci vediamo un po' Se cose scavate E lui Olè Jovetic Iturra La sburra Bonucci Jovetic Mi lega Naro Madre via Naro Unico inimitabile Ancora Howard Ci porta bene Beto Ci porta a Beto Howard Deccan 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 significa famiglia Famiglia significa che nessuno viene Bestemmiato Wow Io mi sto breve A morì deccarlo Troppo Cioè Ne la faccio più Cioè Di Arcanozo Puzzate meno Ma che cazzo No io Fortunatamente non puzzo Regà Mi faccio tutto il tatuaggio qua Voi che dite Tanto ormai qua i pacchetti In sé Uuuu E la madonna Ci hanno regalato un pacchetto Cioè Comunque il tatuaggio è tutto qua Cioè Ma voglio fare E una delle magliette più belle Che c'è stanno Secondo me Qua la sua Massa bella Che cazzo stai a dire Guarda che è stata volutata Una delle migliori Di Veramente È stata volutata Sì Una delle più belle magliette Della storia Del calcio È veramente figa Quella più figa Per me è quella Dalla Lazio Con la quella qua Cioè È veramente bella È mo perché Dalla Lazio Non mi piace Sti cazzi Che ti piace E' oggettivamente Bella E' oggettivamente Giuro Farei tipo una piscina Col ghiaccio Mamma mia Che bella Poi c'è mori Perché tanto mori Amore Cicicocco Questa forza È l'unica carina Che gli è venuta Descontro Questa canzone Del 2010 Vai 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 Boateng Allora io ho l'impressione Che in questo prossimo pacchetto Troviamo qualcuno Me lo sento Eccolo Proprio Allora io secondo te Troviamo Neymar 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 Stai messi Ti fa schifo Bello Bernat Cazzo Verona Bernat Bernat Ho preso una botta Bernat Assurdo Guarda Dole muovere Lo sai Agüero Oh Sbooo E' però Mi ha fatto che ancora Potevo Sti cazzi Quanto vale 80.000 60 Però è bello Perché trovi un giocatore Che sta sopra All'80 Ha capito Quindi va bene così E tutto al club Vaffancio Che stai a scartò Che poi abbiamo trovato Quello più pippa Manco quello d'88 Capito È vero Quello lì va L'eva tipo 200.000 Sì Che poi noi avevamo Quello d'86 Invece Sul nostro Team Questo qua A me pare sempre Intossico Di punto No Un giocatore che secondo me Gli hanno fatto la foto Nell'anni 70 Quello Che cazzo De scontro Non si trova mai niente Eeeh Sto sciogra Beh regà Eeeh Niente E' il primo Suarez Ringraziamo tutti i belli e brutti Ci vediamo al prossimo video Sempre in descrizione c'è Instagram E andatevi Dati un'occhiata Ai nostri profili social Bella Ciao Ringrazio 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 Grazie.